Hey, na the matter dey ground so, no be small thing. She don threaten say she dey take legal action on top the matter wey dey ground now. She dey provoke, she dey vex. Wetin dey cause this kind vex now? Say you no get right to dey post all these kind videos online o. Say which kind thing you dey do now? Say this matter na between me and my former ex. Why dem come dey post all these kind things for line? Say who dey carry am comot, she dey carry am go court. She threaten am well o. My people, una welcome back to Berekete Gist o. As e dey happen, na so dey give una. Woto woto, back to back. We no go make una miss am. The matter na Moyo Lawal matter as e be. And that so-called video wey dey online, wey dey trend on top that leak video, na that video wey dem leak. Na im be the matter wey dey ground now, and na im dey make am dey provoke. She first been talk say she dey kampe, she no send o, but e come be like say she come reason the matter. The matter get as e be. She come talk say no, she go arrange the matter o. She go carry am go court o. She go threaten, she go threaten as she dey talk. Legal suit. Now, Moyo Lawal now, the Nollywood actress, that, you know, fair, lovely, beautiful, you know, on top that video wey bin comot, wey bin leak, wey be say on top punching, punching things. Na she bin dey threaten say this thing na private stuff. Say na her ex that time o, na im dem dey get this kind thing. And even as e dey, she no person wey be say for that kind level. She no person wey dey that kind loose. Why be say at times, even for years sef, at times, she no go even talk say she even dey near, you understand? But say this one dey shock am. As the thing comot, she say she shock am. Na she come dey threaten o. She dey hala, she dey provoke. Say as this thing dey go, she no bin wan talk before, but she go carry action comot for this kind talk wey bin dey on ground. She go carry action comot. Na wetin she bin dey talk be that. Say why this thing go comot like that? Na the matter wey dey ground so na we dey talk about. But people come dey talk say, you sure say no be you decide say make you just carry this thing comot? You know, they see the comments without the comments wey dey for her page. Now me, I dey load the comments, dey show now. You sure say no be you carry this thing comot? You sure say no be say you just wan use am trend? Abi you just wan use am make people just see, you know, understand, say just get back to the game and stuffs. But a lot of things dey go, and at the same time, people dey talk say yes, go with the legal action. Say the guy, he F up. Na the matter wey dey ground be that. But I go like una make una talk. E good make she go for that legal suit. E good make she go say she wan sue the person. E good make she sue that person. Make she go find am. E good, or una think say whether na still clout she dey chase? Abeg, una drop una comment for our section. Una forget to like the video. Una forget to share am. Una forget to subscribe and follow. My people now, na so e be. Bye for now.